पूछा जा kisah misalnya tongko nini anani bagi kok tairo kai tija kisah misalnya tongko sana jorano no sano asukano ani nung tam jok sidi nugo nini yang bo mokolosan mari khulai di puito ani kano bo ham jakma dongo ani kao bo khulai di puito ani kano bo ham jakma dongo ani kao bo kurwi keta boro pirsanani chumui kurwi kewa tui bahai kewanani nokha kurwi keta boro pirsanani chumui kurwi kewa tui bahai kewanani tui muk kurwi ke bahai tui sabayor nani nang kurwi ke bahai kutang tong nani asukano ani nung tam jok sidi nugo nini angbo mokolosan mari khulai di tito ani khano bo ham jakma tongo ani khao bo khulai di tito ani khano bo ham jakma tongo ani khao bo gana nukui ke nono ani mokol kurvi hai gana manya ke nono ani sapang kurvi hai chongi na ke nono kani songi rukha nono achuktai kani koto maku chaja kisah misalnya tongko nini ani bagi kok tairo kai tija kisah misalnya tongko sana jorano no sano asukano ani nung tam jok sidi nugo nini yang bo mokolosan mari khulai di poito ani kano bo ham jakma tongo ani kao bo khulai di poito ani kano bo ham jakma tongo ani kao bo khulai